Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson SV11. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Votre Dyson SV11 fait un bruit bizarre? Cela peut être dû à un moteur défectueux. Ignorer ce problème peut entraîner des dommages supplémentaires et une perte de performance. Il est donc important d'agir rapidement pour éviter des réparations coûteuses et prolonger la durée de vie de votre appareil. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince et d'un nouveau moteur compatible avec le modèle SV11. Assurez-vous également d'avoir un espace de travail propre et bien éclairé. Pour commencer, débranchez votre Dyson et placez-le sur une surface stable. Utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis de la coque. Prenez soin de ne pas forcer, car cela pourrait endommager les clips de fixation. Une fois la coque ouverte, localisez le moteur. Il est généralement situé à l'arrière de l'appareil. Vérifiez les connexions et les fils, car ce sont souvent les coupables des bruits étranges. Dévissez le moteur à l'aide du tournevis plat et retirez-le délicatement. Faites attention aux câbles qui y sont attachés. Déconnectez-les en prenant soin de ne pas tirer sur les fils. Une fois le moteur retiré, prenez le nouveau moteur et connectez les câbles aux mêmes emplacements que l'ancien. Assurez-vous que tout est bien en place avant de revisser le moteur. Pour le remontage, alignez la coque et revissez-la en utilisant le tournevis cruciforme. Serrez les vis, mais sans trop forcer pour éviter de les casser. Une fois la coque fermée, branchez votre Dyson et testez-le pour vous assurer qu'il fonctionne correctement. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, veillez à nettoyer régulièrement votre Dyson et à ne pas aspirer d'objets trop lourds qui pourraient endommager le moteur. Vérifiez également les filtres et remplacez-les si nécessaire. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.